Yesu ashimwe, nimba ukeneye kubaho neza, nimba ukeneye ushaka kugira ngo ugire ubuzima bwiza, wambare neza, ugende neza, uture neza ndetse ubane n'abantu bose amahoro. Hari ibintu by'ingenzi ukeneye umuntu ukuzamura, ukeneye umuntu ukubera ikiraro cyo kugera ku mugisha wawe. Hari icyo ijambo ry'Imana ribivuzeho, hari icyo Imana ikubwiye nonaha. Ni ijambo riboneka mu gitabo cy'Imigani, ibice 27 ku murongo wa 18. Harimo ijambo ry'ubwenge. Iri jambo usabwa kuryumva ukaryitaho kugira ngo ejo hawe hazabe heza. Iyo dukora tuba dutegurira abana bacu, tuba dutegurira imiryango yacu, tuba twanga ko imiryango yacu izaruha nk'uko natwe twarushe. Rero ijambo riboneka hano ku murongo wa 18 harimo ijambo rivuga ngo uhinga umutini niwe uzajya imbuto zawo. Bivuga ngo uko ukora cyane, uko ukoresha imbaraga zawe, uko usenga cyane, uko uririmba cyane, uko uvuga ubutumwa cyane, igihe kizagera ubone umusaruro w'ibyo wakoze. Noneho hakongera akavuga ngo kandi unamba kuri shebuja niwe uzashimwa. Igihe cyose uri mu kazi ugomba kugerageza buryo ki papa wawe cyangwa shobuja wawe, bosi wawe, mwene wanyu umuha keya, ukamwitaho, ukamuvuganira kuko afite ibyaguha. Ariko hari abantu muri iyi minsi utamenya uko batekereza. Ni umukozi ariko akora amakosa, ntashoboye kuvuga shebuja neza. Oya, agera mu bantu akavuga ngo databuja ngo ni umugome, ngo aratuvunisha. None se nimba udashoboye kuvuga shobuja neza, ni gute azaguha poromosiyo? Ni gute ashobora kukuzamura mu ntera nimba udashoboye kumwereka yuko uri umutoni kuri we? Ni gute ashobora kuvuga ngo uyu munsi noneho tugiye kwagura bizinesi, ndashaka kukujyana hariya? Rero iga ukuntu ushobora guha keya abo mukorana. Abo bantu mukorana ni inzira, ni icyambu Imana yaguhaye kugira ngo ugere ku mugisha wawe. Akira ijambo ry'Imana. Rero warakoze gukora subscribe. Nimba utarayikora yikore kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu. Turashaka ko dutera imbere, turashaka ko twagura mu bitekerezo, twagura iby'umwuka, tugakora ibidasanzwe kuko Imana iri kumwe natwe, iradushigikiye, iri hano hantu ku rusengero rwacu rwitwa Dukuze Umuremyi Church. Iri kumwe natwe, gerageza uko ushoboye, Imana irahari.